together we belong. You are my future plan. God greatest gift to man, one in a million. Dreaming of you every night. Saga. Every time I close my eyes, I'm dreaming, dreaming of Tell us something, girlfriend. Of you. What's up, AC gang? Yuh done know yuh boy Capo deh yah. And guys, today we a go pon di road, people. Today we a go pon di road. We a go a hotel today, yeah. So I been inside, I put on a makeup and everything. But I'm out a door right now. Mi a give di dog a likkle walk. If you're new, make sure you subscribe to Abby and Capo Comedy TV, Abby's Madness, and Capo's TV. Yeah, guys. So I just show you what a gwaan through our journey as we a go down a country. Yeah. So, and just stay tuned for the vlog. You know, stay tuned for the vlog. Yeah. Alright, guys, so here we a gwaan now. We deh a New Kingston, we a left out right now and head to Lucea, you see it? This is my first time I travel by Knoxville Express. Look pon Abby, she tired out, 'cause this man wake up 5 o'clock, and Abby was still up, I don't know what she had us too late, but she right here last night and everything. Yeah, so guys, right now we deh inna MoBay, actually. We deh right at di airport, guys. And if unu a hear no noise, a just through di Knutsford bus dem a gwaan and so. We take Knutsford, it a come like plane and so, you know, people. It a come like plane and so. Yeah, so yeah, good travel, good travel. Yeah. It comfortable, but mi neck still a hurt from morning, so mi never really enjoy di likkle trip. So now we a wait pon di bus fi turn over, 'cause we a go end up reach a Lucea, which is Hanover. Hanover we a go right now, people. Hanover, yeah. So we a wait. So di bus dem deh run yah so. Dem not too bad, dem not too bad. Moving and so night and things. So we deh a go wait until we done turn over. So di noise too loud. Yeah, guys, so we a go transfer. 'Cause we just come off a one bus and we a go transfer pon another bus. And so, yeah. Yeah, it really loud, so we nuh want bag a, we can't really hear unu good 'cause di noise. Hope unu a hear we still. Hope unu a hear we, mi know unu a hear we, yeah. So we a go board bus soon, so unu just stay tuned fi when time we a go pon di bus. It a come like plane, it a come like a big, big plane. I see where some a gwaan. I was one girl, she seh she know we, she seh she know we. She's from London, innit? Yeah, so alright guys, just stay tuned. So people, look good, girl, just reach out where we deh, where we deh, we deh Lucea. Yeah, Lucea. Depot, something. Depot, so we deh a depot. Knutsford, yeah. Yeah, and we deh a wait pon my dirty sister. Yeah, we tell unu seh we a meet up with she and so, yes. We a meet up with the dirty girl. And out yah cold, you know. And remember, we don't know no out yah, so we don't know if nobody can rob we now if nobody a watch we and so. Inna di middle of nowhere, people. Inna di middle of nowhere with the phone out. You know, so big and stupid. She a call mi now, ask mi, oh, what di way fi reach down yah? So mi a tell her seh mi nuh know, 'cause mi nuh come from down yah. So we nuh know she a go find we, so mi pray fi she actually find we, 'cause trust mi. And pray seh nobody nuh grab di phone while we out here. 'Cause everybody gone. Everybody gone. A just mi and her alone deh so right now. Yeah. When somebody a come to and Don't know if di boy dem have gun, you know. So yeah, we a go do, we a go protect ourselves. So if unu see we back pon camera, we good. Alright, people, so unu know good girl just pop down and so, you know. And we deh so with people, man, and so. Go and walk and talk. Yeah. We can left di luggage dem, man. But good girl have to put on her mask, right? Good girl have to put on her mask 'cause she nuh waan catch coronavirus. Guys, alright, look here. One back here with the selfie stick. Unu know when time unu come a hotel, right? Certain hotel, when yuh take greet unu with certain, you know, juice and so. So good girl right now, good girl drink pineapple juice. Good girl nuh really drink liquor like that, you know, but today, today and tomorrow and the next day and the next day, good girl a go full, full with liquor. Alright, so people, guess what? Due to all the people dem a seh room nuh ready, you know. So guess what? Good girl a go find food. We a go find food, 'cause yuh know good girl love her belly and so, you know. Good girl a go find food. So yuh know, now, I look some food. Mi seh food a done out pon we, so mi haffi run come round yah. Yeah, hurry up, people. Hurry up, look some food. Mi see what really deh pon shelf yah now. What can I? it yah, yuh know. Abby plate dis. Dat my own. Abby Black Forest cake dem. Yeah. Yeah, guys, so yuh know, good gyal a go deh down inna di food also, yuh know. No joke. Good gyal love have dem yah so. Yeah. Yeah, man. God is good. God is great. Let us thank God. And this are the eating. And when she start pray? And this are the one weh eat it, huh? Let me wanna eat it. Where I do this when I eat it? You know what I do? But for the eating fork, yuh know, easy. We a go jump inna di pool yah now. Chuck off inna di pool. Eh? So guys, mi deh yah. Abby gone lef mi from bout like an hour ago. So mi deh yah a go eat some food, yuh know. We shoulda gone a room already. We just get di ting dem, weh call it now? Di key fi di room. We just get dat a while ago. But Abby and her sister nuh come back yet. So mi deh yah a enjoy myself and go and eat some food. Although mi really, really sleepy right now. But yuh know it go already. We go and hold out same way. So mi wanna stay tuned, man, and watch wah gwaan now. Yeah. Alright guys, Abby yah. Just a come back. Yeah, guys, 'cause mi give di bwoy, yuh know, mi give di dirty bwoy food and so mi send it up fi him. And di bwoy never appreciate him. Di bwoy don't appreciate him. So yuh know what good gyal a go do? Good gyal a go go inna di room now. 'Cause we just hear seh we get di room key. We get di room, yeah, we get di room key and so we a go go inna di room now. Yeah. And yeah, we a go go inna di room now. So, where was that? Okay, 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 okay. Yeah, man, so none of the trip nuh nice like him trip weh go forward. Yeah, guys, so right about now, we a wait pon one a di vroom, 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 di buggy something dem. We a go bring we a room, yuh know, Capo, weh di something dem name? Di cart. Okay, cart. Yeah. No BMW like weh Capo this, so pick we up from di hotel weh him loyal self and so, yeah, di buggy something, di buggy something. When time we reach pon it, we a go start back. Hey, no, mi nah look. Yuh see mi good? Yo, bum, yo, mi dash ready, sir. Yuh see mi good? Yuh nearly mek it shine under mi beard. Yo, yo, search dat and look if dat a dat. See if it dash one of mi. Yeah, people, so yuh know seh we good gyal and so we good gyal deh. Yeah. So we deh, weh call this again, Abby? We deh inna we good, good BMW and so, yeah. Serious, some people tell dem, Capo. Yeah, man, so we deh pon we to hotel room and now, yeah, after about 5 hour tell dem how di storm a come. Oh, yeah, two storm a come one time. Two storm a come one time, but guess what? We good, we good. Yo. We inna room and so, tell dem. Rain a fall now. So, mi nuh know, guys. Can't really, mi nuh know. We're going to be in the hotel when all of that happens. So, guys, the first thing good gyal a go do, a go in, 'cause yuh know how long good gyal a hold di door for. Why are you a good gyal? People, good gyal a hold di door for how long, but guess what? We're going to the room, hear this. We're going. So good gyal go let it go and then party after. Yeah. A yah so now put mi again? Surprise. Yeah, guys, as you can see, we just reach that room also. Abby excited, guys, you know, excited, I'm excited. You know, a good gyal nuh go inna one hotel, hotel. Yeah, guys, so we did want go on a room tour tonight, but you know, it's just so dark and so we want to see the things dem, we want to see the details, the details. Yeah, so tomorrow morning, good gyal haffi go do that. Mi want doo-doo, as mi seh, you know, so mi go doo-doo and then bathe and so, and then we go find the food court. So excited! People, mi wash my face, 'cause my face still oily, but it nuh look oily pon camera though. It nuh look oily pon camera, yeah, guys. But mi want show you, so watch out, show dem one little light, one little light. Ah, not touch, not touch, not touch. Show dem one little light. Show the whole room a show you. Feel like idiot. But people, it's been a long, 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 long day. It's been a long day, guys. And we don't know how long the vlog is. Mi feel like it nuh long enough, so that's why we go try and go and look more things. And so, yeah, 'cause a long time we nuh seh we do dem vlog something, you know, so that's why we want make more content. Mi spit a while ago. Every time I do it, oh, For real? Yeah. Oh. Yeah, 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 yeah. Tell dem that, yeah, but we nah lie, we been a long, long journey from, like, last night we deh pon a journey, mi nah lie. Abby haffi do her hair inna the middle of the night. Yeah, good gyal do her hair again. 'Cause good gyal practicing, good gyal practicing. Yeah, and then now she go to bed, but we don't know what time. Wake up and see her. After 3 and get up back after 5. Yeah, mi wake up and see her, you know. Inna the bed, same way, whatever she do. And mi a tell her from morning, it been a rough day. Reach and stuck a Knutsford. Call it about 4 or 5 hour take fi come down here. Yeah, guys, so. Remember, it did long. Yeah. So we a go just get ourselves ready because we a go eat. Mi a go for seafood and so. Careful, you know, people stay tuned. Make sure you hit the like button, subscribe if you're new, you know. Yeah. And run go over to comedy channel, Abby and Capo Comedy TV. Run go over to Abby's Madness. Oh, the good girl. Hey! And yuh know seh yuh haffi go pon Capo TV same way. Dirty boy, wah some dirty boy wid dis Capo? So we can go show, we can go eat food tonight? Yuh can carry dem. We nah come eat food tonight? We nah come, we come in. So just stay tuned. Mi seh people, mi tell unu, when a good gyal let go di load, let go di load, but guess what, dirty Capo go let go a load too. Him never did want talk, him never did want, him never did want talk, him never did want tell unu. And him act like a mi alone. The thing is, my belly feel a way right now. Mi nuh know, mi nuh want do, yuh know. My belly feel a way. 'Cause mi never eat from long time, and then mi eat today whole heap a food one time. So mi feel a way, but anyways, still. I go down deh again and we a go eat seafood. We a go eat seafood. Yuh know, a big thing dat, yuh know, coulda twerking, coulda twerking. Oh, I mean, my feet up on wall. Yeah, eat that today. Oh, heavy, heavy, heavy. Yeah, so guys, I go down deh go eat some seafood right now. Mi a pray seh it taste good. When I go out at the seafood at the Icebreaker, guys. If unu can't cook the seafood good, trouble deh deh. Trouble deh right at unu foot. So yuh wanna know? Right at unu foot. I go to the door. Yeah, we a go meet up back wid di rest a crosses dem, yeah. Forward, man. Yeah. Alright, guys, this we a make video a while ago. And now di bus a go left wid di rotted. So we a run go downstairs and one thing. Rain a fall and dem something deh. I know dem deh. Good night. Weh we a go, miss? Man, dem a go bathe and things, so guys, we Yo. First of all, why I say, man, like that? Yo, weh Papa deh so long, man? Unu don't bathe, unu don't change. Yeah. Why unu late? Yo, just we a talk to AC gang. We nah go hide and talk. He seh can't lock di door. I do that shit. Alright, guys, so we just eat a jaguar. The girl make a mistake, right? And she make a mistake and give me fullnish, so I end up get two plate and so. But mi nuh mind, mi nuh mind. 'Cause good girl love her belly and so. Yeah. Yeah, guys, so we a go mash up this right now. So, Abby, it look good still, but mi think it a be more than that. Our brother beg food. I never order shrimp. I'm full. My belly full, no blow wow. Girl belly stuff. Dirty boy. Alright, guys, so dem a go take Bob Marley shot. Bob Marley shot, you know? Yeah. And do this 'cause mi a man, and I forget her sometime and I forget. Abby, have you ever got? We have video, man. I'm a no. Watch out, watch out, watch out. Somebody go and catch fire. Yo. Yeah, mi drink it up. Hurry up, go. No, you're not finished. You're not finished. Oh, Jeff, Jeff, finish me. That is bad, man. Alright, guys, so we there. Bob Marley shot is bad. Mi nah go around it. That baddest thing there. That Bob Marley shot. It tastes good. Well, come like seh yuh deh, yuh deh catch a fire, guys. Keep on it, but deh catch a fire. Abby, I go join in pon it now. But we nah use the fire. Bob Marley turn here. Yeah, Bob, that mi a show dem inna yuh, dem never know wah gwaan. Bob Marley turn here, but people, Abby, yuh feel fire too, yuh know. Mi nah do no fire. Abby, guys, comment down below. Should I use the fire or not the fire? Come, tell her. Yeah, but I'm gonna use the fire. Dem a go comment after. Anyways, guys, excuse. Use the fire, Abby, use the fire. Oh, yeah, yeah, boy. Yes, monkey. Yeah, yeah, man, I said. Yeah. Yeah, guys, so the whole a we a go take the Bob Marley shot now. A serious something. Alright, guys, Bob Marley shot. Yeah, go. See this strong, bro? What you mean? I can't. Come on, you can. Abby, do you think now? This strong, man. If you really want. Nobody strong, man. Abby, not so bad, man. Not so bad. Actually, it tastes good. It tastes good, Abby. Oh my God. Alright, guys, back to the rum cream now. Yeah, but you're gonna kill myself. You see what go on right over now? I go back to the room now, people. I go back to the room. Yeah, guys, that Bob Marley shot deh lick mi inna my brain. Yeah, man. Good girl nearly faint. I hope you enjoy the video so far. Like the video, share the video with a friend dem, and subscribe. You understand? Tell the family about channel and everything. Yeah, remember my channel, eh? Remember my channel, remember my channel. Abby and Capo J, I want family, yeah, man. Remember my channel. Soon forward. And guys, when we go up, we go full up the something, man. The top. We a go make a new one, yo. Where we go? Look how we a go drop off of there. Remember people, hey, trouble again, people. So guys, we just reaching back. Just reaching. So what we a go do? What we a go do? Capo, full up the tub or something? We a go full up the tub and go in there and Mi nuh know wah wi a go do, 'cause right about now, di Bob Marley shot a creep up pon mi, people. It a creep up pon mi. Yeah. Jesus, Jesus. It a creep up pon mi. So yuh know, people, let us get things together and mek yuh know wah a gwaan, yuh see mi? Yeah. Yeah, we are going to the bathroom now and then. Careful, yeah, full. So let's get this on the road. So guys, since good gyal inna di water, so good gyal nuh really trust dem public somewhere fi siddung inna like this, yuh know. Because yuh know good gyal skin, good gyal skin, good gyal skin so sensitive. But inna di two, yuh know, mi coulda miss this, mi coulda miss this. But I should enjoy myself and deal with my skin after. Yeah, guys, so don't think yuh come. How mi look? Gwaan, man. How mi stay? Yeah, I'm good. Stay beautiful. I stay real beautiful. Yeah, no. Real nice. Oh. No, sir. Hey, get up, boy. Remember, I tell yuh. Yeah, yeah, shout fi di whole world hear and know seh yuh nuh used to know that. Come. Jesus Christ. Man, a cool water than water, people. Yeah, guys. Yeah, guys, so basically what we a go do, I just chill in here until, yuh know, mi really ready fi drop asleep, yuh know, 'cause good gyal haffi tek off dem long lash. Hey, hey, yuh mean seh no? Yeah, long lash, long lash. Yo, no, yeah. No, no, no. And relax. Yuh know, so fi go enjoy yourself when time yuh come a hotel, yuh can't just go sleep same time. Enjoy everything. Oh, enjoy everything. Everything. Alright, yeah. Alright, guys, yuh know so bad now, but it's alright, I saw no. Hot man, man, I'm like, mi chip all I go to. Yeah. Yeah, guys, so. Yo, I feel like. Yuh settle now? Yuh settle now? I feel like. Yeah, man, go settle now. I feel like I'm gonna water, even now. The button never listen, I did boom, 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 boom. So, guys, yuh gonna enjoy this film, share it, subscribe, yuh know. And run go over to Abby and Capo Comedy TV. Run go over to Abby's Badness. Oh, the good girl, that's a. And run go over to Capo TV. Yeah, guys, yeah. And mek yuh follow up on the gram down below.